Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg cov hmov thiab tshua. Ntawm no rov qab yog Nkaj Xauv thiab Ceeb Leej tuaj ntsib nej dua nyob rau Tso Hmoob Channel. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tuaj txhawb nqa thiab yuav tuaj mloog ua ntu zus tej lus tseem ceeb uas wb yuav muab tham ua ntu zus mus. Ces yog li no wb yuav tham npem hais tias nyob ua ke sib tham li peb sib tham. Es kuv tso rau Ceeb Leej los tos txais nej tso, muaj dab tsi no los wb mam tham txuas ntxiv mus. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua, zoo siab peb sawv daws rov qab los sib ntsib rau Tsob Hmoob Channel dua ib zaug ntxiv. Lub hom phiaj ntawm Tsob Hmoob Channel uas Nkaj Xauv wb tau los ob tug phooj ywg los ob tug txiv tub, wb kuj yog ob tug, wb kuj xav tau tias wb yog ib feem ntawm Hmoob cov tub txawg tub ntse uas cov neeg paub tab uas muaj feem txhawj txog Hmoob lub neej. Wb kuj txiav txim siab xav hais tias wb yuav tau muab tej lus no los tham txog Hmoob neej pub rau sawv daws. Zoo siab nej sawv daws soj qab raws wb qab, peb sawv daws los sib cog tham txog peb neeg Hmoob lub neej, nws ib feem xyuas ntawm peb sawv daws. Es zoo siab tos txais nej sawv daws. Ok, ces ua no na, kuv seb hais txog ntawm lub ntsiab lus hmo no wb tham mas nws kuj yog ib lub ntsiab lus los ntawm kev txhawj xeeb ntawm wb tus kheej. Mas kuv ntseeg hais tias peb ib tsoom Hmoob paub tab txawj xav sawv daws puav leej yuav muaj txoj kev txhawj txog Hmoob lub neej los txog rau niaj hnub tam sim no. Txawm hais tias nyob li peb tau lub caij plhom tshij, tej lub caij txom nyem tshaj plaws los lawm, los txog rau hnub no peb tseem ua lub neej nyob raws li lub ntuj muab, mas nyob rau sab ntuj twg los peb tseem ua lub neej zoo li ntawd. Es wb tham ua ntu zus hais txog peb txoj kev ntseeg thiab peb txoj kab li kev cai ib txwm coj los thiab lub neej ib txwm coj los, mas peb yeej niaj hnub ua lub neej hnub no thiab tag kis zoo li qub. Ces yog li cia kuv muab tso los koj seb koj ho xav li cas thiab muaj tej yam uas wb yuav sib tham hnub no lub ntsiab lus mas yeej hais hais tias ntshe Hmoob nyob rau qhov yuav ploj mus no mas lub ntsiab lus no yeej muab xav tau qhov uas nej no zoo li no, es nej sawv daws ho nrog wb xav thiab wb muab tham. Qhov no mas qhov no yog qhov zoo ua tsaug. Peb sawv daws kuj xav tias peb Hmoob coob npaum no thoob lub qab ntuj khwb no ua cas peb ho yuav ploj mus. Yog li no lo lus no yog ib lo lus txhawj xeeb ntawm peb sawv daws. Vim li cas ho muab lo lus no coj los rau sawv daws xav? Nws ua kom ib qho chaw deeg siab, ib qho chaw ntsawv siab los muaj, ib qho chaw mob siab los muaj. Es kom peb Hmoob no sawv daws txawj xav hais tias, yog muaj tej yam kev txhawj xeeb no ntawm ib tsoom Hmoob lawm ntshe peb yuav tau txawj xav, peb yuav tau muaj kev los mus thaj tsob thiab kev los mus xav tias uas peb yuav daws tso peb Hmoob lub neej li cas. Qhov teeb meem tiag yog peb nyob rau lub caij nyoog uas peb haiv neeg Hmoob los rau lub neej uas plhom sij lawm. Li puas tas Nkaj Xauv hais, lub plhom sij ntawm kev ua tsov ua rog ces nws twb dhau los lawm. Txoj kev ua neej plhom sij ntawm kev ua tsov ua rog yuav haiv neeg tau koom nrog rau kev ua tsov ua rog ntu tsov nrog Nyab Laj nraim npog qab rooj hauv teb chaws Los Tsuas, peb twb dhau los, peb dhau txoj kev ploj kev tuag los. Tsis tas li ntawd peb kuj dim tawm ntawm txoj kev caij tsuj quab yuav uas peb raug mab suav caij tsuj quab zuag, peb tsis pom lub ntiaj teb txoj kev vam meej. Peb nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawd peb yeej xav tau hais tias xyov nej xav li cas na. Ces kuv xav kuv tus kheej mas kuv yeej xav tau hais tias lub ntiaj teb no ntshe luaj li qhov peb pom no xwb, tej roob tej hav, lub hnub lub hli ntshe tsuas luaj li no xwb. Thaum mas peb nyob tej toj roob hauv pes siab siab, peb ntseeg li ntawd. Peb ntseeg tau hais tias ntiaj teb no ntshe tsis muaj leej twg lawm, tsuas muaj peb xwb. Qhov no yog ib qho peb pom nqis. Tiam sis peb twb zoo hmoov qhov tej niam tej txiv cov nam cov tswv txiv neej poj nab pov nws kuj tau tho txoj ncauj kev koom tes nrog CIA ua li muab peb sawv daws tsib pab cawm tau dhau rau txoj kev phom sij ntawd tuaj rau ib lub neej tshiab uas yog lub neej vam meej ntawd. Qhov no twb yog ib txoj kev dim thiab daws tawm peb txoj kev zoo li tus noog kaw hauv lub tawb ntawd muaj txoj kev ywj siab ywj pheej ya mus thoob lub ntiaj teb. Qhov no yog ib qho zoo heev. Qhov nyuaj siab tshaj lub sij hawm thaum peb twb tuaj rau lub neej zoo li no, sawv daws twb muaj noj muaj haus, muaj hnav muaj sia, twb vam meej xov npos li no lawm, ua cas ho muaj kev phom sij dab tsi thiab? Tseem tshuav kev phom sij dab tsi thiab? Qhov no yog peb tsis ua tib zoo xav peb tsis pom, yog peb tsis ua tib zoo tig los soj ntsuam zoo peb tsis pom. Vim li cas ho hais li ntawd? Nyob li muab hais raws li peb Hmoob keeb kwm, mas ib ntus sij hawm thaum uas cov Suav cov Has ntawd lawv caij tsuj mas lawv tau siv lub tswv yim Has Huas, no yog Suav hloov, xws li hloov kom yus cov neeg no mus ua Suav, ua maj ua Suav. Thaum Mam los cov Mam Tshee los caij tsuj los kuj Mam Huas los yog Has Huas tib yam ntawd, hloov kom yus ib neeg Hmoob no coj ib pawg neeg coj mus hloov ua lawv cov neeg. Nws kuj zoo tib yam nkaus li cov American Indian lub sij hawm 1800 ntawd teb chaws nom tswv peb cov teb chaws America no cov nom tswv thaum lawv tuaj txog lub teb chaws no lawv kev tawm tsam rau cov American Indian no mas lawv xav tau hais tias yog lawv tsis hloov cov me nyuam Indian no mas ntshe lub teb chaws no lawv yuav nrog ua rog tsis muaj kawg tsis kawg. Yog li ntawd lawv yuav tsum txhom cov me nyuam Indian no, muab ncaim ntawm niam thiab txiv coj mus kawm, coj mus chais plaub hau. Thaum ntawd mas cov American Indian no cov plaub hau ntev ntev, coj mus chais plaub hau, hnav xam kus, hnav khaub ncaws li cov European nyob rau tim sab Washington thiab Pennsylvania. Es muab lawv cov me nyuam coj tuaj thaum me me, thaum lawv rov qab los txog tsev tau ces lawv twb tsis paub lus mab, lus Indian, American Indian lawm, lawv tsuas paub lus America lawm xwb. Es niaj hnub nim no peb thiaj pom tau hais tias ua li cas cov American Indian no tsis hais lus American Indian lawm. Qhov no na, yog qhov peb hais tias kev txhawj xeeb hais tias yus tus neeg los, haiv neeg los txog rau lub neej phom sij, uas yus haiv neeg no tej lus tej kev li kev cai nws yuav ploj. Qhov no yog ib qho. Yog peb ntsia lawv cov American Indian no peb pom tias lawv cov lus twb ploj, lawv tej kev li kev cai twb ploj, twb tsis tshuav dab tsi ntau. Yog li ntawd, qhov peb cov Hmoob no peb muaj kev txhawj xeeb, peb txhawj xeeb tau hais tias yus haiv neeg Hmoob no yus tsis yog ib qho majority hauv lawv ib haiv feem neeg coob hauv lub teb chaws. Tab txawm yog nyob teb chaws Suav, teb chaws Los Tsuas, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Phab Mab los yog teb chaws Amelikas, Canada los lwm lub teb chaws, peb haiv neeg Hmoob nws tsuas yog ib haiv feem tsawg, feem neeg tsawg, ib haiv feem neeg tsawg nyob rau lub teb chaws xwb. Yog li ntawd, yus cov kev li kev cai no los kuj tsis tau txais kev txhawb nqa pab cuam los ntawm tsoom fwv kom txaus ua rau yus tuav tau yus tej kev li kev cai kom zoo es yus tej me tub me nyuam lub sij hawm lawv loj hlob los lawv pom yus tej kev li kev cai no zoo lawv tsis hloov. Mas peb twb pom tau hais tias peb tej me tub me nyuam uas niaj hnub nim no peb tej tub tej ntxhais tuaj txog lub teb chaws no, cov ntxhais no peb twb pom tau hais tias cov ntxhais tsis kam los yuav tub Hmoob lawm. Qhov no ib qho teeb meem loj. Vim li cas cov ntxhais tsis kam los yuav cov tub Hmoob? Rau qhov lawv ib txhia ntxhais mas lawv tsis xav mus ua tus nyab Hmoob, tsis xav mus ua noj ua haus li ntawd. Tsis tas li ntawd, yog thaum li no ne, yus cov ntxhais no tsis kam los yuav tub Hmoob, nyob li teb chaws Los Tsuas teb chaws Thaib no tib yam, uas cov luag ho kawm txawj kawm ntse mus es luag kawm tau mus siab lawm, luag tau mus ua nom ua tswv los ua tseem ceeb lawm, nws twb ho tsis lees nws nyob rau Suav teb los lwm lub teb chaws, nws twb ho tsis xav rov qab lees nws kheej hais tias nws yog Hmoob, vim rau qhov nws haiv neeg ua lub neej poob qab, es nws tau txais txoj kev txaj muag ntawm rau nws haiv neeg, yog li nws twb tsis rov los lees nws tus kheej. Mas tej yam no yog tej yam kev txhawj xeeb hais tias yuav ua li cas uas ib haiv neeg no peb yuav los thaj tso li cas, Ua lub tswv yim ne peb yuav los daws tso li cas, kho li cas, ua li hnub peb tau tham los lawm, yuav li cas thiaj tuam choj ua kom cov hluas no nce tau, thiab peb cov hluas no tuam tau choj mus txuag rau cov hluas. Lub sij hawm cov laus cov paub kev li kev cai Hmoob li koj kuv peb sawv daws no, peb txawm dua toj lawm los peb cov hluas nws sawv los nws tseem ntshaw lub neej Hmoob. Nws yog ib qho peb yuav rov qab los xav rau ib zaug ntxiv. Peb haiv neeg Hmoob no yog ib haiv neeg li puag ta kuv twb hais me me los lawm hais tias yus haiv neeg no raug caij tsuj quab yuam, nyob rau kev caij tsuj quab yuam ntawm martial law ntau, ua rau yus haiv neeg no tus ntsuj plig qaug, ntsuj plig haiv qaug lawm. Uas peb yuav ua ib haiv neeg no, uas peb yuav pib qhov twg tuaj yeej tsis pom qab xyov yuav ua li cas, ntxhov nyob. Ib txhia kuj xav tias ua niaj hnub no cas yuav hais li ntawd, cia li nkaj xauv neb cas yuav hais li ntawd, peb twb ua lub neej zoo zoo. Tab sis yog los mas peb muaj noj muaj haus muaj hnav muaj siv, tab sis koj yuav tau ntsia dhau li 50 xyoo thiab 100 xyoo rau tom ntej, mas peb yuav tuaj yeem muaj peev xwm twv tau tias 100 thiab 50 thiab 100 xyoo rau tom ntej no peb cov Hmoob no yuav zoo li cas. Qhov ntawd yog lub feem xyuam ntawm peb sawv daws yuav los xav hais tias yuav ua li cas peb thiaj li tseem muaj nyob. Ces kuv tso rau koj ho ntxiv. Kuv muaj ob qho kev txhawj tseem ceeb yuav muab tham me ntsis. Mas qhov kuv hais no mas tam sim no peb muaj YouTube, peb muaj Facebook, yog ib qho uas yog ib rab teev luj tshau neeg cov lus thiab cov cwj pwm zoo tshaj plaws li. Mas peb tham hauv Facebook, kuv twb sau rau kuv phau ntawv thib ob me ntsis hais txog ntawm qhov uas peb cov Hmoob hloov txoj kev xav zoo li cas. Thiab tsis tas li ntawd los peb cov hluas es lawv sib tham mas zoo li lawv tham lus phem txog Hmoob xwb xwb li. Lawv yeej feem coob ces yeej tsis zoo siab rau tus kheej. Es tham txog lus, yog kuv muab qhov no, tham txog lus phem, lus phem txog Hmoob xwb. Nyob hauv no yog chapter tom kawg mas uas cem cov thawj coj, cem cov niam cov txiv, lawv hais lus phem kawg li. Ces qhov no yog ib phau uas kuv sau tom kawg na, tom kawg es kuv muab coj los hais txog Hmoob lub neej. Dhau no nws kuj muaj nyob li phau, kuv muab, ok, phau no, phau no ces yog phau sau ntawv Hmoob no mas nws kuj hais ntau yam hais txog Hmoob lub neej nyob rau hauv no. Ces yog li no nej wb yuav muab xov tooj tso rau hauv no, es nej tus twg ho xav hais tias ho yuav coj mus nyeem no los nej ho hu xov tooj tuaj. Nyob rau phau no mas nej nkag mus hauv Amazon, ces nej mus nrhiav tau nyob hauv na phau no. Ho phau no nej yuav nrhiav tsis tau hauv Amazon. Yog vim li cas? Yog vim hais tias luag yeej tsis kam luam yus cov phau ntawv yus sau ua lus Hmoob na. Ces yuav tau mus ntiav neeg luam, es yuav tau ua tiav tiav ua zoo zoo li no hauv sab nraud tib si mas ua zoo zoo mas yus mam li mus ntiav neeg luam rau yus xwb. Ces phau no luag cov company los cov tuam txhab luam ntawd es luag pab yus luam, luag pab yus muag, lawv tsis kam, zoo li ntawd. Ces kuv muab piav li no, tsis yog qhov xab nas phau ntawv muag rau nej os. Tiam sis yog piav txog cov lus tseem ceeb nyob rau hauv no. Tsam no kuv nqe lus txhawj thib ob mas qhov wb hais tias Hmoob ntshe yuav nyob rau qhov yuav ploj no mas raws li keeb kwm li 200 xyoo tas los lawm, cov neeg nyob rau ntiaj teb no muaj thaj tsam li ntawm 20 phav hom lus. Tab sis tau 200 xyoo tom qab no xwb, cov lus nyob hauv ntiaj teb no muaj li 7,000 hom lus lawm xwb. Ntau nqi tias pes tsawg phav tsob neeg tau ploj lawm. Es cov uas tsob neeg tau ploj no lawm, ib, raug yuam kom hloov, ob, tsis nyiam tus kheej hloov lawm, muaj kev ua tsov ua rog es yuam kom neeg yuav tsum hloov, es neeg ntau ntau tsob neeg thiaj li ploj lawm cov uas tas ceeb leej tiav cov America Indian. Yog ib co uas thaum America tuaj nyob rau lub teb chaws no, cov dawb tuaj nyob rau lub teb chaws no, es tau muab cov America Indian tua tuag lawm coob kawg nkaus li. Mas uas qhov no yog qhov hais tias tej tsob neeg thiaj li ploj hauv ntiaj teb no lawm, tsis muaj lawm. Ib txhia ces cov me nyuam tom qab ces lawv twb tsis paub lawv tus kheej, lawv twb tsis nco hais tias uas lawv poj koob yawm txwv yog li cas lawm. No mas uas tej yam no yog tej yam uas xav hais tias peb ib tsoom Hmoob sawv daws yuav tau los sib tham kom paub tus kheej. Es phau ntawv no thiaj li sau hais tias paub tus kheej paub ntiaj teb. Muab lub npe rau li ntawd, paub tus kheej paub ntiaj teb. Yuav tsum paub tus kheej, paub tus kheej ua ntej mas mam li paub ntiaj teb no mas. Yuav tau rov qab los nyeem yus tej keeb kwm txhua yam hais tias dab tsi tshwm sim rau yus yav tas los lawm, es tam sim no dab tsi tab tom tshwm sim. No mas peb yog ib tsoom Hmoob tau cov uas tseem nyob rau cov teb chaws txom nyem, kuv ntseeg tias sawv daws tseem nyob rau tom roob hauv pes txom nyem li qub. Tej vaj tej tsev ib txhia cov txom nyem ces tseem yog tsev nqeeb, es txiav xyoob txiav ntoo coj los ua nkhib, nkhib ncau coj los ua nkhib ncej ua ncej rau tej vaj tsev. Ib co ces kuj tau hloov los lawm, kuj muaj vaj tsev pob zeb, kuj vov vuas pob zeb, los yog vov vuas luaj, peb tias vuas luaj lawm los kuj muaj. Tab sis hais txog txoj kev ua lub neej es txoj kev khwv noj khwv haus yeej tseem txom nyem kawg raws li wb tau muab piav hais tias cov neeg nyob rau teb chaws Los Tsuas muab xam tag nrho ib xyoos no tau li 2600 dollar tau ib xyoos. No mas muab xam rau xws li teb chaws Ukraine ib xyoos no tau 8800 dollar. Qhov txawv no nws zoo li cas, txoj kev txhawb lub neej zoo li cas, tej khoom noj khoom haus, yog hais tias yus ua tsis tau hauv daim teb yuav mus yuav los ces cov nyob teb chaws Los Tsuas thiab nyob teb chaws no yuav cov khoom kim tib yam nkaus. Tsuas yog cov yuav tau yus daim teb ces yus thiaj li tau noj xwb. No mas lub neej yeej tsis yog yooj yim li qhov uas thaum ub tej poj tej yawm tej niam tej txiv mus ua teb ces rau siab mus ua daim teb ces yuav tau noj, tam sim no ces nws tsis yog li ntawd lawm. Tej yam uas peb ho tsis nco qab xav, tsis nco qab npaj tus kheej, tsis nco qab los sib tham es muab txoj kev sib tham npaj lub tswv yim coj los ua qhov tseem ceeb no ces tej zaum thiaj hais tias ntshe ntev mus ces ntshe peb yuav zoo li tej tsob tej tsav neeg uas tau ploj lawm. Ok, ces kuv tso rau koj, koj ho xav li cas thiab hais txog qhov no? Kuv muaj ib qho txoj kev xav ntawm txoj kev ploj no. Nyob rau xyoo 1984, lub caij ntawd thaum cov Taiwan ntawd tuaj rau hauv Yeej Thab Nam, kuv tau sau ntawv mus thov caw lub caij meem Thai Chinese refugee tuaj. Thaum ntawd peb tau kawm txog lub teb chaws Suav no cov pej xeem, mas cov Haj yog cov coob thib ib, cov Mas yog cov coob thib ob. Nyob rau xyoo 2018, kuv rov qab mus txog Beijing, Mas tsis muaj lawm. Haj ces thaum thawj mas Haj, Mas, Hmoob, Huiv, Txaj, Miaub ces Yauv puag tod. Tab sis tam sim no Haj ces tsis muaj Mas lawm, ces Hmoob, Huiv, Txaj ces tsis muaj Mas. Cov Mas no yog cov Mab, peb hu tias Mab. Cov Haj no peb hu ua Suav. Cov Suav no mas nws los lawm lub npe hu ua Xia. Xia no mas lawv lub original npe hu ua Xia, peb hu lawv Suav, tab sis lawv hu tus kheej lawv hu ua Haj, peb hu lawv ua Xia. Cov Mab no mas peb hu ua Mab no mas yog cov Manchu, yog cov uas the last emperor, yog cov huab tais zaum kawg. Yog vim li cas cov mab no ho ploj hauv tus zauv pej xeem, xam pej xeem hauv lub teb chaws Suav, es mus rais ua tshwm thaum 84 ntawd es nyob coob thib ob es tam sim no 2618 kuv mus nrog txog thib xya thib yim puas tau, yog ua li cas? Ib tug xib fwb nws hais rau kuv li no, nws hais tias thaum ib tug xib fwb mab na nws tuaj hauv Taiwan mas nws yuav tuaj ua xib fwb no ces lawv pom tau hais tias cov mab no mas yog cov uas los ua huab tais zoo kawg, thiab cov mab no lawv tshuav cov nom tswv coob. Yog li ntawd mas cov mab no lawv tsis muab nom tswv rau ua, lawv tsis muab hauj lwm tseem ceeb rau ua. Ces yog no cov mab no nws yuav tsum hloov nws tus kheej es mus ua haj mas lawv thiaj tau hauj lwm ua, tau nom tau tswv ua. Ces qhov no twb yog ib qho uas cov mab no lawv ntshai tsam lawv ntshaw kev ua hauj lwm, lawv ntshaw kev nom kev tswv. Tsis tas li ntawd, koj pom cov no, nam cov movie uas lawv ua cov mab es cov dhia tav toj no es lawv mus nram Africa na, tus dhia hnav txawv txawv ntawd, cov ntawd cov hnav tsoo tsho ntawd yog cov mab. Zaum no luag cov neeg, luag cov loj, luag cov majority no, luag yuav los rhuav tshem cov neeg feem tsawg no, luag ua li cas? Luag yuav tsum ua kom cov mab no rov qab tsis nyiam mab. Mab rov qab tsis nyiam mab, mab rov qab ntxub mab hais tias ua peb poj peb yawm yog dab xwb, peb poj peb yawm yog neeg tsis zoo. Zaum no cov xeeb leej xeeb ntxwv pom li no lawv shame rau lawv tus kheej, txaj muag rau lawv tus kheej, ces lawv cia li tawm ntawm mab mus ua haj, tawm ntawm mab mus ua haj kom ntshai txoj kev txaj muag, tawm ntawm mab mus ua haj phwj rau qhov kev uas tau laj tau kav. Yog li ntawd, ua li no cov mab tsis pom tag lawm. Peb yuav tsum tau rov qab los mus ceev faj hais tias peb yuav rov qab muaj txoj kev proud rau peb tus kheej, zoo siab rau peb tus kheej, zoo siab rau peb tej lus hais, zoo siab rau peb tej tsoo tsho. Es txaus siab na, kuv xav hais tias yog peb tsis xav ploj lub ntiaj teb no, tej zaum mus tom peb tej tsoo tsho Hmoob zoo nkauj tag npaum, lawv cov poj niam tej tsoo tsho zoo ua luaj na yog. Cia li hnav tej tsoo tsho zoo zoo nkauj lawv ua design tshiab ntawd mus ua hauj lwm neeg tseem ntshaw thiab. No yog tawm rooj tom kev ces hnav cov khaub ncaws design no, cia tawm tom kev neeg cia li nyiam, neeg cia li ntshaw. Tej lub jacket zoo kawg li, tej lub jacket zoo no zoo nkauj tshaj plaws. Yog tej yam no yog tej yam peb proud rau peb tus kheej zoo siab, tab sis nws tsis tas li ntawd xwb. Nws tshuav qhov hais tias yuav ua li cas peb thiaj li tsa peb tus ntsuj plig haiv neeg no sawv rov qab los tau na. Yog li ntawd mas peb yuav tau thooj siab koom ntsws ua ntau yam, nws tsis ib yam xwb. Peb yuav tau nrhiav lub tswv yim hais tias ib haiv neeg no nws tseem ceeb npaum li cas. Nws txawm yog peb yog ib neeg tsis muaj lub teb lub chaw los nws tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog qhov peb lub siab lub ntsws ua ke. Yog qhov kawg yog qhov tseem ceeb. Peb Hmoob zoo li no, peb coj ib tug cwj pwm zoo li no, mas cia txhob hais tias wb thuam, hais thuam Hmoob xwb xwb os. Tab sis hais qhov hais tias muaj ib tug cwj pwm zoo no, Hmoob mas nyob koom zej koom zos mas ua li kuv twb tau hais lub ntsiab lus tas los lawm, tsuas ntshe thaum ub mas ntshai dab ntshai tsov ces los sib ncooj los nyob ua ke tsheej zej tsheej zos xwb. Thaum tom qab peb Hmoob poob nyob teb chaws Suav los lawm cia li poob plig li lawm, cia li puas li lawm, ua ib tsob neeg puas li lawm. Mas Hmoob tom qab no thiaj li yuav kom ib leeg muab ib lub qe coj tuaj es sawv daws siv sib koom ua ke rau lub zej lub zos. Tsuas yog tias ntshe muaj ib yim muaj ploj muaj tuag mas sawv daws kuj nqa tuaj pab thaum lub caij ntawd nkaus xwb na. Ho yog hais tias yuav kom sawv daws tshwm ib leeg ib lub qe tuaj ua lwm yam es txhawb nqa rau lub zej lub zos mas nyuaj kawg. Tab sis koj thiab kuv mas wb yuav tua ib tug nyuj hu zej hu zos tuaj noj kom wb tau lub koob lub npe mas wb yeej tsis muaj. Npaum li cas twb rho, npaum li cas twb rho, yus tau yus lub koob lub npe. Yuav ntsej yuav muag. Tus cwj pwm no yuav tau hloov. Tsam no hais lus mob os. Tsam no kub lawm lawm kuv na, yuav tham qhov hais tias peb cov thawj coj, ib qho peb cov thawj coj, qhov kom sawv daws ua lub siab ncaj ua lub siab dawb paug, txhob ua Hmoob poob plig. Yog ua Hmoob poob plig lawm ntshe qhov yuav hu Hmoob plig kom rov qab los sib koom nyuaj. Mas peb, kuv hais tam sim no peb tej thawj coj uas tam sim no Es peb ho tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no es pab thas pab thas los no coob coob li no los sawv daws muaj tej koom haum es tej thaum zoo li cov nyiaj zoo li thaum muab Suav tsis txwm lawm. Tej yam no thov txhob ua. Kuv xav thov peb cov Hmoob, es yog hais tias koj yuav ua ib tug thawj coj thov meej pem. Kuv tus no kuv nyiam nyiaj kawg thiab, yog kuv nyiam kom kuv muaj nyiaj na, nyiaj mas yog kuv li mas kuv nyiam kawg. Tab sis yog lwm tus li nyiaj mas kuv ntxub tshaj plaws, kuv ntshai tshaj plaws. Mas ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, kuv hais cov lus hnyav hnyav rau peb sawv daws, ntau yam tej cwj pwm tej kev coj zoo li no yuav ua rau peb ntxub peb tus kheej, yuav ua rau peb tsis ntseeg peb tus kheej, yuav ua rau poob plig, yuav ua rau poob tsam, hu plig tsis los. Qhov no yog qhov uas nws phem tshaj plaws rau peb. Mas tus twg yuav ua ib tug coj, yuav tau lub siab ncaj, lub siab ruaj, lub siab khov tiag tiag, yuav sib koom yawm yij yawm dab kwv tij, yuav koom mus ua luam ua tuam txhab ua luam, nco ntsoov thawj thawj lo lus uas sib yaum. Txhob hais tias mus ua lag ua luam ces thaum sib yaum ces sib yaum lus zoo, tab sis mus ua lag ua luam ces tsis ntev twb tsis puv xyoo ces nyias twb yuav thim nyias lawm, tsis nco qab lo lus thaum sib yaum lawm. No mas tej yam no muab hais kom mob mob rau peb sawv daws. Koj hais rau ib los, koj hais rau ib los mas koj twb tau tham ib los hais tias ntshai dab ntshai tsov mas twb tsis ntshai npaum li ntshai tus neeg twm xeeb no puas yog? Yog lo lus no zoo li yog ib lo lus uas lo lus tseem ceeb heev tiag. Vim rau qhov hais tias dab thiab tsov mas tsis tseem ceeb, tab sis tus neeg twm xeeb no yog thaum nws ua tuaj rau yus mas nws yuav tua yus pov tseg los tau, nws yuav rhuav tshem yus li cas los tau, vim rau qhov nws tsis xav txog leej twg. Yog li no peb Hmoob tseem tshuav ib lub siab twm xeeb, xav txog yus tus kheej, xav txog txiaj ntsig ntawm yus tus kheej xwb. Li puag ta koj hais lub qe no xav, lub qe yog peb yuav muab mus ua kom tau ntsej tau muag mas txog tsheej caum, txog tsheej puas thiab txog tsheej phav mas peb rho lawv hlo xwb. Piv txwv hais tias kuv muaj ib co phooj ywg no tuaj mus txog tod kuv twb yeej tsis tshuav nyiaj, tshuav 100 nab xwb. Tab sis ib phooj ywg tuaj lawm yuav dej yuav cawv kom tau ntsej tau muag kuv rho los kaj niam muab los saib 100 los muab, rho 100 ntawd mus yuav dej yuav cawv rau phooj rau ywg haus los yog mus ua ib qho kom tau ntsej tau muag. Tam sim ntawd xwb na, tam sim ntawd kom tau ntsej tau muag. Tiam sis dhau qhov ntawd ne, qhov nyiaj ntawd nws cia li tag rau nws ploj mus lawm. Tiam sis ho qhov peb hais tias ho yuav muab 100 ntawd coj mus ua ib qho txiaj ntsig pub rau haiv neeg Hmoob los yog yuav muaj ib lub tsev kheej npaum, ib lub tsev teev khawm npaum los ib txog dej num dab tsi tseem ceeb rau Hmoob mas 100 ntawd yeej tsis rho li ntag. Tab txawm ib dos xwb twb tsis. No yog tus cwj pwm tsis zoo kiag, tsis zoo kiag ntawm peb haiv neeg Hmoob. Yog li ntawd mas wb muaj peev xwm tuaj thuam peb tus Hmoob tus cwj pwm no na. Ib qho kuv muab hais, hais txog qhov no kuv muab hais na, peb tos kuv tias peb ntshai dab ntshai tsov peb los nyob koom zej koom zos peb tsis nyob raws li lub zej lub zos sawv daws kho na. Ib tug me nyuam dej ib tug me nyuam kwj ha mas muaj peev xwm yeej sawv daws yeej tsis koom tuam tus choj hla li ntag. Sawv daws tsuas hla pes tsawg lub pob zeb ntawd mas hla cov pob zeb dhia cov pob zeb ntawd xwb. Yog hais tias poj niam me nyuam uas dhia tsis tau ces lawv muab pob zeb pob cai coj los teem ntxiv rau ces sawv daws lam dhia xwb. Ib qho yog qhov zoo li no peb yuav tau hloov txoj kev ua ib tsob neeg tau muaj kev tu siab los lawm, tau muaj kev txom nyem los lawm. Es luag tej tsob tej tsav neeg es luag ntsia peb, ntsia sab nraud luag yeej tias peb sib hlub kawg, vim rau qhov thaum muaj ploj muaj tuag peb yeej mus ntsauv coob kawg. Tab sis qhov tseeb tiag peb yeej tsis kam qhia luag hais tias peb tsis sib hlub. Peb yeej tsis kam qhia tej tus cwj pwm zoo li no, peb yeej tsis qhia li. Tej laus hais tias nthuav tiab npog yus tawb qhuav kawg, yeej tsis qhuav heev na. Peb tsuas yog cem peb xwb os, peb yuav kom mus cem rau mab rau suav peb tsis cem kiag. Mas peb mas tau choj taug mas yog tej me nyuam kwj ha ua neeb ua yaig es tej txiv neeb txiv yaig tias koj tus me nyuam tau mus tuam choj no mas peb tau taug cov choj no ces ua tsev vov tib si, ua chaw so tib si thiab. Kuv xav tias nej sawv daws tau taug cov choj no lawm. Ua tsaug rau cov uas txiv neeb txiv yaig ho tshuaj pom zoo li ntawd, mus ua tej zog no peb tau taug. Muab tham li no, tham hnyav hnyav li no rau nej sawv daws, nej sawv daws. Yog li qhov tias tej teeb meem no yog tej teeb meem yuav ua rau peb ploj. Vim rau qhov yog ua li cas peb ntsia cov teeb meem no mas nws me me, tiam sis lub siab uas yuav tuaj sib koom ua ke ua ib yam tseem ceeb rau haiv neeg no tsis muaj. Lub siab uas yuav ua rau yus tus kheej, ua rau txoj kev twm xeeb, ua rau tus kheej txoj kev yus txiaj ntsig ntawm yus mas ntau heev. Ces thaum haiv neeg no txhua leej txhua tus tsis muaj lub siab feem koom, ces txhua leej txhua tus tsis muaj kev thaj tsob rau haiv neeg. Thaum haiv neeg txhua leej txhua tus tsis muaj kev thaj tsob rau haiv neeg ces koj los tsis xav ua, kuv los tsis xav ua, yog kuv tus twg los tus muaj kev xam khib, tus twg los tus xav txog txiaj ntsig ntawm yus tus kheej. Yog li ntawd qhov no thiaj yog qhov teeb meem wb tau hais tias peb Hmoob ntshe ze qhov yuav ploj. Ze qhov yuav ploj. Qhov no ib qho teeb meem, cov no cov txiaj ntsig cov lus teeb meem no nws yog qhov hais tias ib, yus yog ib haiv neeg feem neeg tsawg, yus tsis muaj teb muaj chaw. Yus nyob ua haiv feem neeg tsawg rau luag xwb, luag tsis txhim kho yus. Yus ho rov tsis txhim kho yus tus kheej thiab. Ces yus ua lub neej ywj siab ywj ntsws, yus ua lub neej raws li yus txoj kev nyiam, raws li yus txoj kev xav, ces nyias ua nyias lub neej sib neej li tej me nas tej me noog tej me kab me ntsaum, nyias ua nyias. Ces qhov no sawv daws ua lub neej ua ke. Qhov ib qho ntxiv mus ne, qhov teeb meem qhov yuav hloov yog vim lub ntiaj teb no hloov. Peb caum tsis cuag tiam neej, peb tej tub tej ntxhais ntawd nws tsis ntshaw lub neej qub lawm, nws tsis kam los ua lub neej qub vim lub neej qub ntawd nws tsis to taub, nws tsis paub tej yam no los yog tej yam peb yuav hloov. Nws ho muaj kev txaj muag, tej tub tej ntxhais rov qab txaj muag rau yus txoj kev li kev cai. Tsis tas li ntawd xwb, muaj qhov hais tias yus cov neeg no, yus tig rov qab los mus hais tias yus cia li tso yus lub neej no phais puav, es leej twg yog tus thaj tso? Ntau ntau leej neeg hais tias thov nais phoo Vaj Pov nyob no, nais phoo Vaj Pov niaj hnub cem sawv daws ua cas los nais phoo xiam tau lub 10 tawm xyoo no tsis muaj ib tug neeg los mus cem, hais sawv daws, sawv daws tus neeg los mas cem mas cem rau txoj kev phem, tab sis hais Nkaj Xaus wb tias wb tsis yog cem nej, wb yog Hmoob thiab lawm ces cem kuv na, yog kuv cov lus cem no los yeej hais, Nkaj Xaus cov lus hais no yeej hais. Yus muaj feem, peb sawv daws yuav tau los xav hais tias ua cov lus no mas mob na, tab sis thov kom nej sau comment tuaj, sau comment tuaj hais tias yus ua li cas. Nej tau pom wb cov lus no thov sau comment hais tias ua wb cov lus no hais puas yog, yog cov lus no tej zaum yuav tau hloov hais li cas, tswv yim li cas peb yuav los kho Hmoob, wb zoo siab txais tos yuav muab nej cov tswv yim coj los mus peb tham txuas ntxiv rau peb. Ua ntej wb yuav xaus ces kuv muaj ib qho hais tias kom peb txawj hlub Hmoob, txawj hlub Hmoob. Qhov no kuv muaj ib qho ua ib qho piv txwv. Yog thaj tsam li ntawm xyoo 1981 thaj tsam ntawd ntag, es peb cov Hmoob nyuam qhuav tuaj txog lub teb chaws no, ces peb tseem muab tej keeb kwm tej xwm txheej uas peb tau pab Amelikas, qhov uas ua tsov ua rog, es muaj cov yeeb yaj kiab los cov movie uas Amelikas tuaj tua Nyab Laj es tuaj tua peb tej vaj tej tsev kub hnyiab, es peb cov Hmoob nqa pam nqa lev, tus nqa pam nqa lev khiav ntshai tsam ib ntsis mus ces tsis tau chaw pw. Ib txhia ces cia me nyuam nyias khiav nyias, tus khiav ntog li cas los muaj. Ces muaj ib txhia cov Amelikas cov poj niam txiv neej Amelikas tuaj nrog peb koom noj lub tsiaj peb caug ntawd, muaj ib txhia kuj quaj, quaj muag si lawm. Tab sis peb ib txhia Hmoob tseem luag, pom tej tus ntog peb tseem luag, lawv mas chim rau peb kawg nkaus. Lawv hais tias tsis tsim nyog peb luag lawm, tsim nyog peb quaj. Ib tsoom Hmoob khaws lo lus no coj mus es thov hlub Hmoob thiab. Es peb cov no yog tsis hlub Hmoob ces kuv hais ncaj hais tias txoj kev ua hauj lwm ntshe yuav tsis ua tshaj li qhov yus 8 xuab moos yuav ua hauj lwm. Muaj ib tug poj niam, kuv nyob Milwaukee, muaj ib tug poj niam tsav tsheb caij caij npav mus xyuas nws tus ntxhais, kuv tsis nco qab xyov yog nyob lub xeev twg. Ces nws tuaj ces tuaj tauj npav hauv Milwaukee, ces lub npav yuav mus ntawd dhau lawm nws tsis paub. Ces tsam no nws nyob ntawd ces kuv ho mus, xyov yog kuv ho mus dab tsi hnub ntawd tom thawj ho mus ntsib nws thiab, ces ntsib tus poj niam laus. Kuv muaj peev xwm nrog nws nyob ib hnub, hnub ntawd tsaus ntuj es nrhiav tau lub npa mus, nws mus lawm, kuv mam los tsev. Peb hlub Hmoob, kwv tij Hmoob, es hlub Hmoob. Ib qho ntxiv kuv xav ntxiv hais tias nyob li phau ntawv no nws yog ib phau ntawv sau ntawm Hmoob. Nws qhia txog Hmoob cov xwm txheej thiab Hmoob cov teeb meem yog Nkaj Xauv yog tus sau. Peb xav pom tom ntej no hais tias peb Hmoob sau ntau phau ntawv ua lus Hmoob. Qhov no ib qho uas peb twb muaj tus ntawv lawm. Tej txuj tej ci xav pom kom cov tub txawg tub ntse thiab ntau leej muab sawv daws tej keeb kwm, muab sawv daws tej kev txawj ntse paub tab sau lus Hmoob. Qhov no yog ib qho peb yuav cawm tau Hmoob rau tiam tshiab tom ntej. Qhov no yog ib qho, ib tug yuam sij. Leej twg ho txhawb nqa los thov txhawb nqa phau ntawv no thiab, peb yuav muaj ntau phau ntawv tawm ntxiv tom ntej no thiab. Yog kev yuav txhim kho yuav haiv neeg ces yog los rau tej ntaub tej ntawv, tej kev txawj kev ntse. Leej twg ho pab txhawb nqa los yuav hu xov tooj tuaj rau wb, yuav tso xov tooj nyob. Tsis yog hais tias kuv ho sau phau ntawv es kuv pheej yog hais tias kom sawv daws yuav na. Kuv yuav peb cov Hmoob sau ntawv, peb cov Hmoob yog sau ntawv kuv yuav, kuv yuav tau. Kuv luag yog txhua txhua tus sau ntawv es kuv yuav. Vim li cas es kuv thiaj li yuav? Kuv yeej nyeem tsis tas thiab, ib txhia nyeem txog nrad tso tseg lawm thiab, nej txhob xav tias kuv nyeem tas, tab sis mas kuv txhawb nqa lawv. Ces no ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, xav txhawb kom peb ib tsoom Hmoob, thov kom peb tuaj mus txog sawv daws vaj sawv daws tsev es peb yog thov lub txee ntawv no yog 55 dollar xwb, yuav ib lub los es yuav tej phau ntawv coj los tso rau, ib nws zoo nkauj rau yus thiab, zoo nkauj rau yus lub tsev thiab. Ob, yus yuav tau kawm thiab yus yuav tau nyeem thiab. Tej yam no yog qhov uas hais txog qhov txhawb nqa peb lub neej os, es kom lub neej txhob ploj txhob plam, peb txhob ploj mus, es peb nyob ruaj khov ua ib tsob neeg nyob ruaj khov, es paub lub caij thaum luag, peb paub lub caij thaum quaj. Muaj ib tug tau tas sim neej peb mus lub ntsej muag ntshaus ntsho mus nrog luag tsev xyom cuab hlub, es peb tsis mus, mus luag, noj haus tsis nco qab, yog uas muaj rooj ploj rooj tuag los yog sawv daws mus ua kev zoo siab rau dab tsi. Peb paub lub caij quaj, peb paub lub caij luag. Zoo li cov Amelikas kuv hais ntawd lawv chim rau Hmoob kawg, hais tias tsim nyog ntshe Hmoob yuav quaj ces ntshe lawv nrog Hmoob quaj, tab sis peb muaj ib txhia luag no ces tej zaum ntau ntau yam ntawm peb yog tsis muaj lub tsam thawj kawm, tsis muaj lub tsam thawj, tsis muaj qhov chaw qhia kom peb paub. Txom nyem mus li no, txom nyem qhov hais tias tsis tau txais txoj kev qhia kom txaus. Tej zaum yus swm rau txoj kev tsis muaj kev kawm ces yus yuav xav coj li cas los muaj. Es zoo li tej nas tej noog, yus sib ceg yus, yus sib cav yus, tus mab tus suav luag nyob luag yus nyob yus, yus niaj hnub sib cav sib ceg yus, yus yeej tsis paub tias yog luag ua dab tsi. Tej yam no ntshe peb yuav tau hloov. Wb muab qhov no coj los tham rau peb sawv daws es kom mob mob nej siab nrog wb thiab na, nej yuav tau hloov thiab lawm. Koj hais ib los txog qhov ntawm ko lawm kuv xav ntxiv los ua ntej. Lo lus koj hais txog qhov hais tias peb cov Hmoob no mas mus rau tsev ploj, tsev ploj tsev tuag, mas tsis mus rau lub ntsej muag ntshaus ntsho, tsis mus rau txoj kev tu siab, tab sis mus rau txoj kev zoo siab, mus haus dej haus cawv, mus haus lom zem tseem celebrate. Qhov ntawd yog ib qho peb xav tias yog, tab sis luag ntiaj teb xav tias yuam kev. Piv txwv, kuv no nyuam qhuav nqa li 50 dollar mus pab tsev xyom cuab xwb, tab sis kuv twb mus haus luag thiab mus noj luag tshaj puas tsawg. Qhov no mas lam muab hais pov tseg, nws tsis yog ib qho kev hlub. Tiam sis qhov loj tshaj plaws li puas tas koj hais tias tsis mus lub ntsej muag ntshaus ntsho. Yog tsis mus lub ntsej muag ntshaus ntsho no mus txog hauv no piv txwv hais tias ib mus mas mus tham plig plo plo plig plig plo plo cuag diab noj txiv, cuag li yus yeej tsis tau sib ntsib ib txwm neeg. Es mus txog hauv tsis tham tsis zoo siab. Kuv zoo siab rau cov mus church na, lawv cov mus church lawv mus rau tsev ploj tsev tuag no, tsev txias no, tej lawv ntsiag tab tom los mloog tej xib fwb hais lus. Peb ntshe yuav tau xyaum ua neeg mloog lus thiab. Yuav tau xyaum, yuav tau xyaum. Yeej tu siab mas tu siab kawg na, tu siab rau yus cov neeg uas tsis tau txais txoj kev qhia, tsis muaj lub tsev kawm qhia. Es yog li no yus nyob raws li Nplog hais tham mas xaj, nyob raws li tej nas tej noog, tej zaum yeej tsis tau txais tej kev qhia. Zoo li kuv mus rau tom Walmart, kuv mus yuav khoom, muaj peb niam tub dub tuaj, ob tug me nyuam me me. Ces kuv mus no ces ob tug me nyuam khiav kiag hla kuv. Ces tus niam cem kiag hais tias, kuv hais neb pes tsawg zaus lawm hais tias txhob mus hla luag tej xub ntiag. Kuv khaws nkaus nws lo lus ntawd ntag. Ces qhov no yog tej yam peb tej zaum tsis tau muaj lub tsam thawj qhia, lub tsam thawj kawm. Peb tseem xav tias qhov ntawd yog, yog, vim rau qhov qhov ntawd yog qhov peb swm, ces peb yeej tseem xav tias yog tab sis lwm tus saib tias tsis yog. Tsis yog cem yus cov Hmoob ntxub, tab sis cem tu siab. Ok, ces wb tham li no yog cov lus no los yus muab hais mob rau nej yuav khiav tas. Txawm li cas los wb cov lus no yuav nyob rau hauv keeb kwm, nyob rau hauv no mus tsis ploj li. Muaj neeg los mloog na. Ib qho zoo siab ua sawv daws tsaug uas sawv daws soj qab mloog Nkaj Xauv thiab kuv yog Ceeb Leej wb cov lus wb tau tham pem hais txog neeg Hmoob lub neej, tseem yuav tham ntau ntxiv, kev to taub kev kawm, tej yam yog kev kawm kev to taub tseem loj zoo ntxiv. Tsis tas li ntawd thov nej sawv daws soj qab mloog wb Tsob Hmoob Channel hais txog kev xov xwm. Xov xwm ntawd wb yuav tham txog qhov teeb meem uas tshwm sim hauv lub ntiaj teb no yog vim li cas ho muaj teeb meem tshwm sim. Wb tsuas yuav tsis yog tham xov xwm xwb, tab sis yuav tham txog qhov teeb meem yog vim li cas ho muaj tej teeb meem tshwm tsheej ntawd, uas qhov teeb meem tom qab ntawd yog li cas, uas tom ntej no lub ntiaj teb yog tig li cas, thov nej sawv daws soj qab. Thov sawv daws soj qab thiab tsis tas no ua siab ntev mloog kom ntev zog li 30 feeb los 30 nas this thiab xav. Peb qhov attention span no yog ua li cas, peb mloog tsis tau lus tshaj li 30 nas this lawm. Ces yog li mas uas kuv thiab uas Ceeb Leej wb thov peb ib tsoom Hmoob, tej zaum peb yeej yuav tau ua lub siab ntev mloog lus seb zoo li cas. Tej zaum yog wb tham tsis lom zem li txawm zoo li cas, tsis xav mloog kiag los thov mloog. Nej tsa ntiv tes rau wb thiab, subscribe thiab. Ok, ces peb mam sib ntsib dua na, kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ok.